Ассаламу Ӏалайкум, са бусалба вежарий, йижарий. Цхьа кӀира дар мо сона, цхьа ши кӀира хьалха. Яьккхаяр аз укхун съёмка. Асфальт акхар мишта бола Ӏа. Са хьалха хинна видеош хьажача, бӀаргагургда шоана. Ераш лаьтта кӀоарга Ӏочубаьккха. Ераш Ӏочуйийккхар цар лаьтта. 1 метр лаьтта кӀал Ӏочуяьккха. ХӀанз асфальт Ӏобиллаб цар, шоана бӀаргагур. Шоана бӀаргагу асфальт. Е ближайшие 20 лет спокойно. Укхун хала хӀама дац. 1 метр лаьтта кӀал каток хийккхар ара, хийккха, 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 уж да рулонаш. Шоана бӀаргагур рулонаш сеточный. Уж Ӏочухилар цар. Дребезжание хургйоацаш, потому что да лакха поезд бут. Хоза Ӏобиллаб цар никъ. Ер биллаб. Пешеходный бар биллаб. Шоай никъ Ӏобиллача хана гаьнаш ардакх дӀатохар, лозаргйоацаш гаьнаш. Лор ю ара чӀоагӀа. Ер кӀаьда тахан кхоана дӀахьакха мегар. АллахӀа беркат дайра. Иштта хӀамаш да. Тахан 17 июля 2020 год. Погода же, бакъдар аьлча, дождливое лето вообще бӀаргадайнадац почти укх шера. ӀотӀаделхаш дегӀаш да. Мух, догӀа. АлхьамдулиллахӀ, хоза ба, бакъдар аьлча, гӀалгӀай мохк. Вай дахаш даларе, вай хьайоаккхаш йола газ, вай хьадоаккхаш дола нефть, вай республика диса даларе, чӀоагӀа хоза дахаргдар вай къам. Вай республике хьадаьккха кӀа, гази, нефтяи, еррига городаш Ӏойийккхай гӀазкхашка. Вайга дар гуш ма дий вай. Иштта хӀама да, вежарий. Ассаламу Ӏалайкум. Бийса даькъала хийла. АллахӀа низ лолба гӀалгӀай мохка, гӀалгӀай къаман, бусалба мел волчун. Ассаламу Ӏалайкум.